Ech freeë mech awer, datt dee Sujet wierklech opgegraff gëtt vun e puer Kolleegen hei an der Chamber. Dat beweist jo och, dat war och d'lescht Kéier vum Här Biancalana, beweist jo och, datt mer eis wierklech drëms vill, vill Gedanke maachen an datt eng wichteg Saach ass. Ech mengen, et ass scho vill gesot ginn vu menge Virriedner. Mir si scho gewuer ginn, datt den Uewen zu Diddeleng giff erofgefuer ginn. Mee wéi gesot, elo si mer och gewuer ginn, datt vläit och zu Käerjeng den Uewen fir 2022 deemno wéi kéint erof erofgefuer ginn. Dat betrëfft am Ganzen u sech 500 Leit, déi do riskéieren hir Aarbecht ze verléieren, dorënner och vill Leit, déi an hire Mëtt Fofzeger sinn, dat heescht ze jonk sinn, fir an d'Preretraite vläit geschéckt ze ginn, mee vläit och ze al, fir dann och eng aner berufflech Zukunft einfach esou ze fannen, zemools a Krisenzäiten. Den Här Wolter ass virdrun och drop agaangen, den ehemolege Wirtschaftsminister, Här den Etienne Schneider, zesumme mat der Statssekretärin Closener waren och virun e puer Joren an den USA bei Guardian Industries an si kruten do och versprach, datt do Investissementer giffe gemaach ginn. Et gouf och vum ganz favorablen steierlechen Environnement vu Lëtzebuerg geschwat. Mir wësse jo och, datt Guardian anscheinend a Polen eben déi Fabrick wäert bauen. Anerersäits soen se, et hätt e bësse mam Covid ze dinn, dat heescht, si wäerten hir Produktiounen verstäerken a verbëllegen a Polen. An dono soen se anerersäits, Oh, de Covid, deen ass do an da kënne mer, da si mer elo an enger Kris. Ech weess net, ob dat wierklech e stéchhaltegt Argument ass. Dofir och eis Froen, Sinn Engagementer geholl ginn? D'Froe si scho gestallt ginn. Wat ass de Stand och vun de Gespréicher mat Guardian? Wat ass och vläicht de Stand oder den zukünftege Stand vun de Gespréicher vläicht mat der Personaldelegatioun? Ass déi virgesinn deemnächst tëschent der Regierung an der Personaldelegatioun? Et wier och interessant ze wëssen, wat fir eng steierlech Mesurë vläicht och geholl gi sinn par rapport zu Guardian, vue datt se elo awer erëm fort ginn. An dann awer och d'Fro justement, an ech ginn dovun aus, datt d'Regierung sech scho Gedanke gemaach huet, vun de Leit, déi an enger schwiereger Situatioun kommen, wéi gesot, déi vläicht mol net am Genoss vun enger Prépension kommen, mee et denkt een och un déi jonk Leit, déi méi jonk Leit, déi och wäerten an enger schwiereger Situatioun sinn. Ech mengen, d'Chamber beweist, datt se sech wierklech drëms bekëmmert, a mir ginn och dovunner aus, datt d'Regierung do wäert aktiv ginn. Ech soen Iech Merci. Et ass richteg, dass eng, an dat, dat eent hänkt natierlech mat deem aneren zesummen, am Kontext vun engem Grupp, dee weltwäit seng Produktioun planifiéiert an och seng Produktiounssiten an Europa natierlech muss zesumme kucken, dass en Investissement a Pole geplangt war, dee scho esou wäit avancéiert war, dass deen och net méi zeréckgezu ginn ass. Dat heescht, dee gëtt elo konkretiséiert. An et ass richteg, an dat wësse mer alleguer, dat sinn zum Deel Marchéen, déi an där selwechter geographescher Zon sinn. An do ass dann e Grupp wéi Guardian, hëlt dann eng Décisioun, fir deen een Investissement ze maachen an deen aneren dann eventuell net ze maachen. Dofir huet Guardian rezent decidéiert, fir dee Glasuewen zu Diddeleng erofzefueren, awer déi aner Aktivitéiten op dësem Site bäizebehalen. Dat heescht also, dass dat Wierk net zougemaach gëtt. Parallel gëtt envisagéiert, an dat, och dat hunn ech scho gesot virun zwou Wochen, fir déi aktuell Aktivitéiten um Site zu Käerjeng mat de verbleiwenden Aktivitéiten um Site zu Diddeleng an eng Gesellschaft zesummenzeféieren. Ech géif och gär betounen, dass et aktuell net envisagéiert ass, fir d'Aktivitéiten um Site vu Käerjeng erofzefueren oder ofzebauen. Do leeft also alles normal weider wéi bis elo. D'Liewensdauer, och fir op déi Fro ze äntwerten, vun deem Uewen zu Käerjeng gëtt nach ongeféier op 18 Méint bis zwee Joer geschat. An ech kann Iech soen, an ech hunn dat och scho gesot, mir setzen alles drun am Dialog mat Guardian, fir, wann deen Uewen do um Enn vun seng Liewensdauer kënnt, fir Guardian ze iwwerzeegen, fir an en neien Uewen ze investéieren. op engem vun deenen zwee Siten, deen dann um leschte Stand vun der Technik ass. Wat d'Diskussioun iwwert d'Personal ugeet, Guardian ass den Ament am gaangen, sech mat den zwou Personaldelegatiounen iwwert d'Entwécklungen ze beroden an och ze consultéieren. D'Resultater dovunner soll een ofwaarden. Ech kann fir den Moment nach net soen, wat dobei erauskënnt. Ech hu gesot, dass Guardian eis d'Assurance ginn hat, dass se géifen dat Ganzt op eng sozial verträglech Aart a Weis maachen, dass ech. Dass d'Hoffnung ass, dass esou vill wéi méiglech Leit kënne recaséiert ginn an aner Industriebetriber, dass déi Leit, déi kënnen an d'Preretraite goen an dann och an d'Preretraite geschéckt ginn. Dat heescht, dass esou mann wéi méiglech Stellenofbau hei wäert um Enn dobäi erauskommen. D'Fro nach, ob 2018 Engagementer geholl gi si vu Guardian, déi kann ech ganz kloer mat Nee beäntwerten. Dat waren deemools positiv Gespréicher, déi an eng aner Richtung gaange sinn, mee et si vu Säite vu Guardian keng ferm Engagementer deemools geholl ginn.